Etera i te pene 6. Te parau a Tariu, e te hiero i te otiraʻa, e te haʻamoʻaraʻahia. ʻUa faʻatupu ihora te ariʻi ra ʻo Tariu i te hōʻē ture, e ʻimi i roto i te piha vairaʻa parau, i te vāhi i vaihohia ai te taoʻa i Papuronia. E ʻitea ihora i Atemeta, i te fare o te ariʻi i te fenua o te Metai, te hōʻē ʻōtaro parau, e te parau atoʻa i roto, i te nāʻōraʻahia ē: Tei te matahiti mātāmua o te ariʻi ra ʻo Turo, ʻua faʻatupu ihora te ariʻi ra ʻo Turo i te hōʻē ture, i te fare o te Atua i Ierutarema, ʻia patu faʻahouhia taua fare ra, i te vāhi tā rātou i hōpoi i te tūtia ra, e ʻia haʻamau-huahia te niu i taua fare ra. E 60 te tūpiti i te teitei, e 60 hoʻi te tūpiti i te ʻaʻano. ʻIa toru nānaʻi ʻōfaʻi rarahi, e hōʻē hoʻi nānaʻi rāʻau ʻāpī. E i ʻō nei, e i te fare o te ariʻi nei te taoʻa i te hoʻo. ʻIa faʻahoʻihia hoʻi te mau taoʻa ʻauro e te taoʻa ʻārio nō roto i te fare o te Atua ra, tei ravehia mai e Neputaneta nō roto i te hiero i Ierutarema. E ʻua hōpoi mai i Papuronia nei, e hōpoi faʻahou ia i te hiero i Ierutarema, ʻa tuʻu atu ai i roto i te fare o te Atua ra. E tēnā na, e Tatanai, e tāvana i terā pae pape, e ʻo Tetara-potanai, e tō ʻoutou atoʻa ra i te ʻAfaratāteha, i terā pae pape, ʻa haere ʻē, e vaiiho noa atu i taua ʻohipa fare nō te Atua nei, ʻeiaha e faʻaʻorehia atu. E vaiiho noa atu i te tāvana o te ʻāti Iuta, e te feiā paʻari ʻāti Iuta, ʻia faʻatiʻa noa na i taua fare nō te Atua nei i tōna ra vāhi. Teie hoʻi au ʻa faʻatupu i te ture. E rave ʻoutou e tauturu atu i taua feiā paʻari ʻāti Iuta ra i te paturaʻa i taua fare nō te Atua nei, nō roto i te taoʻa a te ariʻi ra, i tei ʻaufauhia mai i terā pae pape, ʻa rave ai i te moni ʻa tuʻu atu ai i taua mau taʻata ra ʻeiaha ei taupupū. E haʻapaʻo maite hoʻi i te hōpoiraʻa atu i tā rātou mau taoʻa hinaʻaro i te mau mahana atoʻa ra, i te puaʻatoro oni, e te māmoe oni, e te pinia māmoe, ei tūtia tāauahi nā te Atua nō te raʻi, e te tītona, e te miti, e te uaina, e te hinu, i tei haʻapaʻohia e te feiā tahuʻa i Ierutarema ra. ʻIa hōpoi rātou i te mau tūtia hauʻa i te Atua o te raʻi, e ʻia pure hoʻi i te ariʻi e tāna mau tamariʻi ʻia ora. Teie hoʻi te hōʻē parau aʻu. ʻO te taʻata e ruri ʻē i teie nei ture, ʻia ʻiritihia te rāʻau nō tōna iho fare, e ʻia faʻatiʻahia taua rāʻau ra, ʻa tārī ai i taua taʻata ra i niʻa iho, e ʻia riro noa atu tōna fare ei poeʻa. E nā te Atua, nā tei haʻamau i tōna iʻoa i reira, e rave i te mau ariʻi e te taʻata atoʻa ʻia pohe, ʻia rave tō rātou rima, ʻia faʻahuru ʻē, e ʻia faʻaʻore i te fare o te Atua i Ierutarema. Nāʻu, nā Tariu, i haʻatupu i teie nei ture, ʻia ʻetaʻeta te rave ʻia oti vave. ʻUa rave ihora te tāvana o teie nei pae pape ʻo Tatanai, e ʻo Tetara-potanai, e tō rātou atoʻa ra, i tā te ariʻi ra tā Tariu i faʻaue mai ra. ʻUa rave ʻetaʻeta ihora ia. ʻUa rave ihora te feiā paʻari ʻāti Iuta ʻua patu, e ʻua tupu atura tā rātou i te tohu a Hatai perofeta ra, e tā Tetaria a Ito ra. ʻUa patu ihora rātou e oti roa aʻera, i te parau hoʻi a te Atua o Iteraera, e te parau hoʻi a nā ariʻi o Peretia a Turo, a Tariu, e a Aretehatateta ra. Oti roa aʻera taua fare ra i te mahana 3 o te marama ra ʻo Atara, ʻo te ono ia o te matahiti i te hau o te ariʻi ra ʻo Tariu. ʻUa haʻapaʻo atura te tamariʻi a ʻĪteraʻera, te mau tahuʻa, e te mau ʻāti Revi, e te mau tamariʻi atoʻa i reva ra, i te pūpūraʻahia o te fare o te Atua nei mā te ʻoaʻoa. E ʻua hōpoi atura i te pūpūraʻa i taua fare o te Atua ra 100 i te puaʻatoro oni, e 200 i te māmoe oni, e 400 i te pīnia māmoe, e nō te tāraʻehara nā ʻĪteraʻera atoʻa ra, 12 i te puaʻaniho oni. ʻUa fāito i te taiʻoraʻa i te mau ʻōpū atoʻa o ʻĪteraʻera. ʻUa haʻapaʻo atura rātou i te faʻataʻaraʻa i te mau tahuʻa, i te mau ʻāti Revi, i tō rātou ra mau pupu, i te raveraʻa i te ʻohipa a te Atua i Ierutarema, mai tei pāpaʻihia i roto i te puta a Mōte ra. Haʻapaʻo atura te mau tamariʻi i reva ʻē ra i te Pāta, i te mahana 14, i te marama 1 ra. Hōʻē ā hoʻi tāmāraʻahia tō te feiā tahuʻa e te ʻāti Revi, ʻua mā atoʻa ia, e ʻua pātia i te Pāta nā te mau tamariʻi i reva ʻē ra, e nā tō rātou mau taeaʻe te feiā tahuʻa, e nā rātou iho. E te tamariʻi a ʻĪteraʻera mai roto mai i te pau ra, e te feiā atoʻa i faʻataʻa ʻē i te viʻiviʻi o te fenua ʻĒtene, ʻia ʻimi rātou i te Atua o ʻĪteraʻera ia Iehova, ʻua ʻamu ia. E ʻua haʻapaʻo i te ʻōroʻa i te māʻa faʻahōpue ʻore ra, mā te ʻoaʻoa, e ruʻi hitu aʻera. Nā Iehova hoʻi rātou i faʻaʻoaʻoa mai, e ʻua faʻafāriu mai i te ʻāʻau o te ariʻi o ʻAtura ia rātou, e i faʻaʻetaʻeta mai i tō rātou rima i te raveraʻa i te ʻohipa i te fare o te Atua, i te Atua o ʻĪteraʻera. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.